Traveling and tourism. Podróżowanie i turystyka. Go on a trip. Jechać na wycieczkę. Go sightseeing. Zwiedzać. See an exhibition. Oglądać wystawę. Go on foot. Iść pieszo. Pick somebody up. Odebrać kogoś. See off. Odprowadzić. Take off. Startować o samolocie. Get out of. Wysiadać z samochodu. Get on. Wsiadać. Na przykład do autobusu, do pociągu. Get off. Wysiadać z samolotu czy z autobusu. Set off. Wyruszać. Eat out. Jeść poza domem. Giving directions. Wskazywanie drogi. Go down the street. Idź wzdłuż ulicy. Go along. Idź wzdłuż. Go past. Przejść obok. Go straight on. Oznacza iść prosto. Turn left. Skręć w lewo. Turn right. Skręć w prawo. Ćwiczenie pierwsze. Dopasuj wyrazy. Po lewej stronie mamy wyrazy. Set, eat, pick somebody, go on i turn. Po prawej mamy out, off, right, up, foot. Należy połączyć wyrazy po lewej stronie z wyrazami po prawej, tak aby powstały poprawne rozwiązanie. I odpowiedź to set off, wyruszyć, eat out, jeść poza domem, pick somebody up, odebrać kogoś, go on foot, iść pieszo i turn right, skręcić w prawo. Ćwiczenie drugie. Uzupełnij zdania. I never go on foot. I prefer to... brakujący wyraz... a taxi. Drugie zdanie. We've landed. Let's... coś trzeba wpisać. The plane. If you want to get to the train station, you have to... puste miejsce... left. The plane to Poznań. Off at 10 a.m. every morning. I ostatnie zdanie. I hate cooking, so I always... I poprawne rozwiązanie tego ćwiczenia to... I never go on foot. I prefer to take a taxi. Nigdy nie chodzę pieszo. Wolę wziąć taksówkę. We've landed. Let's get off the plane. Wylądowaliśmy. Wysiądźmy z samolotu. If you want to get to the train station, you have to turn left. Jeżeli chcesz dotrzeć na stację kolejową, musisz skręcić w lewo. The plane to Poznań takes off at 10 a.m. every Monday. Samolot do Poznania startuje o godzinie 10 każdego poniedziałku. I hate cooking, so I always eat out. Nienawidzę gotować, więc zawsze jem poza domem.